dong, buka baju dong. Ah, ben mani kesiap-kesiap okan. Kéngkén? Ibi jangan ada mang nak cenik tu ke rumahnya mencret nah. Ah, kéngkén? Ah, beli dongkrak. Penekin. Rai. Apa? Penekin. Cak anjing cak cak bungut cak apa cak. Penekin, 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 penekin. Anak. Segera né jero mangku. Rai, tan purun tiang tiang. Tenapi, aduh. Ben pakisi ada samuran jero mangku kambuh. Ayo beli joget saya yuk. Ayo Rai, ada mengimeng Rai. Segera titiang atuh. Asik, tarik li. Asalnya saya tepuk, saya beli ini neno. Siapa namanya, Eka ya? Eka siapa lo? Adi, adi, biar kan buat bungut beli li. Segera nggih, San. Semuanya nih. Ayo, ayo, ayo. Ayo sini sayang. Nak bulan ini linang seni. Aja ni kata igal codong. Ija man igal cara igal bojog. Ayo, Bang. Ayo, Bang. Asik, sini. Hati-hati, hati-hati, turun, turun, hati-hati ya. Biar aku idoni nih. Wéh, konen manusia no. Kan, kan. Ada jero doki anyut ya. Ya, ya. Ayo, siapa lagi? Yeay! Woi! Wéh, sura tiang jero mangku. Tiang ngokor ukan nih. Sané, Cén. Kéngkén nang jero mangku ngarian adi kok kéto. Ya sedot, sedot. Ané terakhir niki nggih. Aduh, matuan. Matuan. Ah, calon menantunya tuh nggih. Eh, jero mangku ampun nang Cén, oh. Tan madué keturunan nyén. Niki mana? Yang oka jero mangku cak Ida. Nggih. Tapi cara Ketut, nah. Ketut, Ketut. Tuh kan okané lanang. Kan ibuné mangku, ajiné mangku, kayakné melinggih dasar di mangku. Ketut. Si jero Ketut, cado. Pikul, cado. Sayang, siapa namanya okan jero mangku itu? Andika. Nang Dika. Merdeka. Tuh ada bensin di cenik tuh, kadak di bahasa. Siapa namanya, sayang? Boni. Oh. Bapaknya tuh. Eh, bapak, apa idam-idam kurenan pidan? Hah? Apa idam-idam kurenan bapak pidan kéné panak apa kenyat apa kebingang? Tawang idam-idamé. Apa? Lindung. Kasih tawang oyong, tuh bonek gitu. Tepuk tangan ya, majeng alit-alit pengibing sareng sami luar biasa. Demen até camela sekan-sekan demen, cara nepuk alit-alit kéné nawang. Sedemen demen cupeg kan okan mangku, ah. Aduh, iya cak bisa sing kita pulas ya. Cak mara ubar cak okan mangku deket kecupang sing mani, sing mani. Buaya, buaya. Segera nggih, Ibu mertua. Eh, mertua. Eh, ampun. Aji mangku orang ijo. Aji mangku, menantumu menari, sayang. Ih, sayang. Madé rai jua pirang ngawa. Aduh. Suka wirya netan sipi. Ledang kayun Palungguh Cokor I Ratu, nika kémawenan gargita mungguing kayun Palungguh Cokor I Ratu, biasa punika Ratu Agung. Ring alas langit peteng nira mangenang. Iring titiang raris Ratu niki wénten ring wewidangan langit peteng Ratu madur gama sayu ati alas. Daging sayu ati seken sajan cara munyi Ida Dé Rai. Sayu ati Ratu. Ada dengan yang dini di alas langit peteng ngiring Ida Dé Rai sedina-sedina kéngkén. Saja ngepeng jagat. Sakémaon rwa pinéda nénten dados talas, Ratu. Sajan beneh Dé Rai. Jelé melah mulus sang dadi palas, sang rwa binéda adané. Sebet tiang, né sebet ngapa? Napi sané sungsut ring sajeroning kayun? Suba mat yang aba ka bajang, yang sing masih maan kacatul jodoh, sing masih maan nak muani deh, Rai. Yén apa niki alasé durmaning tenget madurgama, terus sapasira mriki rauh. Sinah sampun pacang padem, sané mangkin sampun nika banget pisan. Galah kari akéh, Ratu. Mangkin ngiring titiang Palungguh Cokor I Ratu. Mrika kapanepi, Ratu, sapasira ugi wénten sang jatma pacang mrika kacingak nika rerangin satu karma. Kemudian ento bakat tanjangan. Sayun Palungguh Cokor I Ratu, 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 Ratu. Jalan rai dua makingkir. Panjruan jua mangiring. Tuh, Dirai. Ya. Cingak ni, asal ada nak muani majelawat nyak apa teton cingak ni. Sayuwakti, Ratu. Oh, landung ji sik. Sing mabungut sik. Ah. Cunguhné lantang sik. Ring mrika, apa, Ratu, mas sapasira ugi nika jatu karman Palungguh Cokor. Ah, ya jatu karman ya. Tapi yang usah asik main ke kalas ringin pedang kéngkén. Iya, kénten, sami mangkin mari mayas dumun, masucian dumun, malih bos apa? Di.